Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün dekabrniñ yedisi, cuma künü. Kreml nezareti altındaki Aqmescit Kıyiv rayon mahkemesi Qırım advokatı Emil Kurbedinovnı memuriy uquq bozuvı içün beş künge tevqif etti. Onı 2013 senesi Facebook saifesinde yerleştirgen yazı içün Rusiyeniñ Memuriy uquq bozuvları aqqında kodeksiniñ 20 nokta üç maddesine köre, yani ekstremist teşkilâtlarınıñ işaretleri ya da timsalleriniñ teşviqatı ve açıq numayış etilmesi içün tevqif ettiler. İmayeciler qabaatlav tarafınıñ isbatlarını ekspertizadan keçirmege talap ettiler, amma makemeciler advokatlarnıñ aman-aman episi delillerini red etti. Emil Kurbedinovğa qol tutmaq içün mahkeme binası yanında faaller toplaştı. Правонарушение, которое вменяет Эмилю. Emil qabaatlanılğan uquq bozuvı tek aselet yapılğan tarzda ola bile. Yani kişi yasaq bir şey yapqanını añlamaq kerek ve bu yasaq areketlerni yapmağa istemek kerek. Anavı yerleştirilgen yazılar tap 2013 sene olğan şey. O vaqıt Qırımda da ukrain qanunları çalışa edi ve bu qanunlarğa köre Hizb ut-Tahrir yasaq ya da terrorcı kibi teşkilât degil. Emil Kurbedinov siyasiy mabüslerniñ davalarını alıp barğan qırımtatar advokattır. O, Volodımır Baluh, İlmi Umerov, Ahtem Çiygoz ve Qırımdaki işğal akimiyetiniñ basqılarına oğrağan daa bir çoq Qırım sakinlerini mahkemelerde imaye etti. Kurbedinovnıñ fikirince, onıñ yaqalanuvı saçmadır ve ekstremizmde qabaatlavlarnı tanımay. Şunı da qayd etti ki, taqiplerniñ aqiqiy sebebi uquq qorçalav faaliyeti, siyasiy mabüslerge yardımı ve noyabrniñ 25-inde Keriç boğazında Rusiye tarafından zapt etilgen ukrain deñizcileriniñ davasındaki iştirak etkenidir. Keriç boğazında 140-tan ziyade gemi Azaq deñizine keçmeni beklemekteler. Bu aqta UATVge Ukraina Devlet sıñır hızmetiniñ matbuat kâtibi Oleg Slobodyan haber etti. Onıñ sözlerine köre, Rusiye Federatsiyası ukrain limanlarına yol tutqan gemilerni yibermey eken. Rusiye quvetçileri ukrain gemileriniñ teşkerüvini çoqça soza, aynı zamanda Rusiye limanlarına yol tutqan gemiler ise bir türlü qıyınlıqsız keçe eken. Бачимо, що ті судна іноземні, які слідують в російські порти на Азовському морі. Azaq deñizdeki Rusiye limanlarına yol tutqan çetel gemiler Rusiye qanunsız sürette ilhaq etken Keriç boğazından bir türlü qıyınsızlıqnen keçkenlerini köremiz. Ukrain gemileri ise bir çoq vaqıt beklemek mecburlar. Olarnı soñ yibereler, amma çoq vaqıt tutqan soñ. Episi olıp tünevin ukrain limanlarına sekiz çetel gemi kirip oldı. Litvaniya Keriç boğazında ukrain gemilerine ücüm etken rusiyelilerge milliy sanktsiyalar qoydı. Bunı Litvaniya prezidenti Dalya Gribauskayte Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ile körüşüv neticelerine köre bir brifing vaqtında bildirdi. Devlet yolbaşçıları Keriç boğazında ukrain gemilerine yapılğan ücümdan ğayrı da energetik telükesizligi, haker ücümlardan qorçalav ve Rusiye propagandasına qarşı ortaq areketlerniñ tafsilâtlarını muzakere ettiler. Bunıñ ile kelecek eki senege devletler arasında strategik ortaqlıq ilerileviniñ yol haritasını imzaladılar. Ми прийняли свої національні санкції. Keriç boğazındaki ücümğa qarşılıq kösterip, milliy sanktsiyalar qoymaq ve bunıñ ile arbiy teşviqat şeklinde yardım etmege qarar aldıq. Arbiy talimat bericilerimizni gumanitar yardım yollaymız ve küreşimizde yardımcı olmağa istegen adamlarımıznıñ bütün grajdan teşebbüslerine qol tutamız. Першочерговим питанням для нас безумовно залишається İlk sıradaki mesele elbette ortaqlaşım Rusiye tecavuzına qarşılıq köstermektir. Biz Qara ve Azaq deñizinde Rusiyeniñ tecavuziy areketlerini toqtatmaq içün qattı sanktsiyalar qoymağa çağıramız. Noyabrniñ 25-inde Keriç boğazı etrafında Rusiye mahsus hızmetleri Odessadan Mariupol limanına yol tutqan Ukrainanıñ Berdânsk ve Nikopol katerlerine ve Yañı Qapu buksirine ücüm etip, olarnı zapt etti. Moskva idaresi astındaki Aqmescit mahkemesi erkân azalarını eki ayğa tevqif etti. Ukrainler esassız sıñır bozğanlarında qabaatlanılalar. Soñra esir deñizciler Moskvağa avuştırıldı. 21 kişi Lefortovo SİZOsında, üç yaralı deñizci Matrosskaya tişina tevqifhanesiniñ tibbiyet müessisesinde bulunalar. Ukraina Baş prokuraturası Keriç boğazı bölgesinde Rusiyeniñ tecavuzı aqqında 17 cilt isbat topladı. Amerika Birleşken Devletleri Keriç boğazı yanında halqara suvlarda ukrain gemilerine Rusiye tarafından yapılğan ücümni takbih eteler. Bunı Amerika Birleşken Devletleri mudafaa naziriniñ birinci muavini Lara Kuper Kıyivde keçirilgen ekinci Ukrain qadınlar forumında çıqış etkende bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Moskvanıñ böyle kibi areketleri halqara uquqnıñ açıq bozuluvıdır ve sadece Ukraina içün telükeli degildir. Russia's aggression is not simply a matter for Ukraine. Rusiyeniñ tecavuzı, bu yalnız Ukrainanıñ probleması degil, bu bölge, Avropa, Amerika Birleşken Devletleri ve halqara nizamı içün büyük telükedir. Er kün Rusiye bütün dünya tınçlığını bozmaq içün propaganda ve sahte malümat qullana. Ukraina şarqındaki çatışma, işğal ve Qırımnıñ ilhaqına ıntıluvlar meselesinde Rusiyeniñ oyunlarına uymamaq kerekmiz. Ukraina vatandaşlarınıñ imaye etüv sisteması Rusiye tarafından ola bilgen açıq tecavuzğa azır. Bu aqta UA TVge baş naziriniñ birinci muavini Gennadiy Zubko bildirdi. Onıñ sözlerine köre, dekabrniñ dörtü ve beşinde Ukrainada taqım ve ştab talimleri keçirilgen. Bütün Ukraina boyu vatandaşlarnıñ imaye etüv sisteması mahsus rejimge ketirildi. Mı dodotkovo pidsilili zaraz pyat naprâmkiv. Qoşma olaraq beş yönelişni quvetleştirdik. Bu sığınaq obyektler, haberdar etüv sistemalar, sığınaq obyektlerde aşayt mal ve suvlarnıñ yedek balansınıñ teşkerilüvi, naqliyat logistikası, ealiniñ tahliyesi ola bilgen taqdirde. Ve bu yalıñız on vilâyette degil, bu sistema şimdiki vaqıtta bütün Ukraina boyu çalışmaqtadır. Ukrainadaki Amerika Birleşken Devletleriniñ elçiligi Rusiyeden qanunsız sürette maküm etilgen Oleg Sentsov ve diger ukrain siyasiy mabüslerini azat etmege talap ete. Dekabrniñ on ekisinde Oleg Sentsov Strasburgda Saharov adına mukâfatnen taqdirlenecek ilân etilgen metinde ukrain mukâfatnı şahsen almaq kerek olğanı qayd etile. Saharov mukâfatına Oleg Sentsovnıñ namzetini Avropa halq firqası kösterdi. Alim, dissident ve uquq qoruyıcı Andrey Saharov adına mukâfat 1988 senesi Avropa parlamenti tarafından teşkil etildi, bu mukâfat insan aqları ve serbestligini qorçalağan şahıslarğa ya da cemaat teşkilâtlarğa berile. Mukâfatnıñ laureatları Nelson Mandela Birleşken Milletler Teşkilâtı ve Sıñırsız mühbirler yani Reportörı bez granits olğan edi. Ukrain rejissörı 2014 senesi mayıs ayında işğal etilgen Qırımda Rusiye quvetçileri tarafından tutıp alındı. 2015 senesi avgust ayında Rusiye mahkemesi qanunsız sürette Oleg Sentsovnı terrorcılıqta sahte ve uydurma qabaatlardan 20 yıllıq şiddetli apis cezasına maküm etti. Cezasını maküm Yamalo-Nenetsk muhtar bölgesiniñ Labıtnangi şeerinde ala. Mayısnıñ on dörtünde Oleg Sentsov bütün siyasiy mabüslerni azat etmege talabınen müddetsiz açlıqnı ilân etti. 145 kün devam etken açlığını onı zorlap aşatmağa istegenleri içün toqtatmaq mecbur oldı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!